Alright, so maayong aga sa aton nga tanan, and once again, nagpasalamat kita sa Ginoo nga kita makabugtaw kita and makatuon naman kita sa iyang pulong, makapadayon kita sa aton nga Bible reflection, and hoping and praying ang ining pulong sa Ginoo would once again remind us kung sino bala ang Ginoo sa kabuhi naton nga makabulig gid sa aton nga mag-grow pagid sa iya. Alright? So, sa sininga aga, we will be reading ang Exodus chapter 15. Right? Exodus chapter 15, and basahon naton ang verse 26. Right? So, isa lang ka verse ang aton nga basahon sa sininga aga. Ang badiri sa pulong sa Ginoo, if you will diligently listen to the voice of the Lord your God, and do that which is right in His eyes, and give ear to His commandments, and keep all His statutes, I will put none of the diseases on you that I put on the Egyptians, for I am the Lord your healer. Right? So, salamat kid. Mag-pray kita, anay. Gracious and Heavenly Father, salamat kid sa sininga aga nga nakabugtaw kami. Salamat kid sa mga kaluoy Ginoo, and salamat man sa ininga bagong blessing, Lord, sa pagtuon namon sa mga pulong, ang among prayer nga ikaw Ginoo ang mag-abulig sa amon, that as you reveal yourself once again through sa ininga names, Ginoo will realize Ginoo kung ano ikaw and sino ikaw sa kabuhi namon Ginoo. And I hope and I pray that in times of sickness, Ginoo, we would acknowledge you sa amon niya kabuhi. So, salamat kid, and i-bless mo yung mga pulong sa amon niya tayo po on prayer. In Jesus' name, amen. Alright, so damo-damo, nakita nyo sa mga names nga na tunan so far, nga mag-remind sa aton kung sino ang Ginoo naton, kung ano ang character nga may ara siya, and kung ano ang heart nga may ara ang Ginoo sa aton. So as we said, the names of God reveal sang iyang character. And not only nga gina-reveal ang iyang character, but it also reveals His heart toward us. Diba? Example, ang shepherd, diba? Jehovah El Roy. Rather, Jehovah Roy, diba? Nga ang Ginoo amo ang atong shepherd. So, it reveals His heart toward us nga ang Ginoo nag-care gidya sa aton. And sa silingha aga, we will be studying another name. And this is one of my favorite nga titles nga may ara ang Ginoo sa Bible. And that is the name Jehovah Rapha or Jehovah Rophe. Diba? So what does Jehovah Rophe or what does Jehovah Rapha reveal about sa Ginoo? Right? So kung basahon na, kung ma-realize nato na ginbasa naton kina, hambalin dira, if you will diligently listen to the voice of the Lord your God and do which is right in His eyes, I will give none of these diseases. Diba? So, makita natin dire nga ang ininga passage, it tells us something about sa experience sa mga Israelites. Diba? And later on, we will be studying further about sina. But when we say Jehovah Rapha, we know nga ang meaning sini is that ang Ginoo naton amo ang nag-heal, that the Lord heals. Diba? Now, ang healing bala, ang healing ministry ni sang Ginoo, actually, it was been ginahambal na siya sa Bible, or even sang ari diri si Jesus Christ bala sa kalibutan, gin-exemplify niya ni, gin-live out niya ni. Diba? That's why kung basahon natin ang Matthew, Mark, Luke, and John, dira natin makita nung nga si Jesus Christ nag-obra siya sa mga miracles. In part sa mga miracles ni Jesus Christ during the time is to heal ang mga may mga sakit bala nga mga person. If you could remember atong mga 10 lepers nga sang si Jesus Christ nag-agi sila dito sila sa guwa sang ilang nations or sang ilang city rather. Basta nang nakita nila nga si Jesus Christ is nag-agi. They were shouting, di ba? Nagasinggit siya during the time nagasinggit sila that Jesus please heal us. So, na-realize nila nga si Jesus Christ amo ang nag-heal, di ba? So, amo na no, ang mga lepers, gin-heal ni Jesus Christ, di ba? So, or even, ato balang babahe bala to? Sa Mark, I think, Mark chapter 10,
nga naka-experience siya sa bleeding for almost 12 years. And the Bible would tell us nga nagadto na siya sa iban nga mga doctors, and yet no one could heal her. But once she realized nga si Jesus Christ makadto siya sa ina nga time, sa ina nga lugar, so while the crowd is pressing, gintry niya nga kaptan ang bayo ni Jesus. And she believed nga, mali ako makaptan ko lang ni ang bayo ni Jesus, then I will be healed. Diba? And it happened. Basta ang ginkaptan ni Ligto na realize ni Jesus Christ that power comes out on him. And then he asked the question niya, mali, sino ang nagkapyot sa akon? And the disciples were puzzled. Lord, damo-damo isang tao nga nag-grinutok, diri subong. Of course, may aragad na isang person na makakapyot sa imo. But hambal ni Jesus, hindi may ara, ganyan isa ka person nga nagkapyot sa akon, because I feel ko nga may power nga nagwa sa akon. And that's the time nga nag-confess ang babae. Hambal ni Lord, it was me. Diba? Gin-explain niya ang situation nga for almost 12 years, wala gid may makahil sa iya. Nagkadto na siya sa iban-iban nga mga physician, iban nga mga doctor, but no one could heal her. And yet, hambal ni Jesus Christ, your faith has made you healed. So damo-damo pa sang instances we have na aman in the Old Testament, di ba? Nga na-realize niya nga ang prophet, nagapang-heal ng prophet sing Ginoo, of course, ultimately, ang Ginoo. So nag-venture siya, nagkadto siya dito para lang nga ma-heal siya. And yet, hambal sang Ginoo sa iya, sige, magkadto ka dito sa pool sang Siloam, and then i-dip mo ang imong kaugalingon 7 times. Di ba? So, in many occasions, ginpakita sang Ginoo sa Bible that He is the God who heals. Di ba? Nga ang Ginoo yan nag-heal gid siya. Diba? Because that is who our God is. Diba? So, gin-exemplify na ni Jesus Christ, ginpakita niya na siya sa aton. So, ang word nga, or the Hebrew word rather, nga rope or rapa, it means to heal, to cure, or to restore, or to make whole. Diba? So, amo na siya ang meaning sa word nga, Jehovah rapa, or Jehovah rope. Diba? So, ang ginbasa natin kaina, amo ni siya ang time nga after balas ng mga Israelite naghalin sila dito sa Egyptian, di ba, remember nyo, they were slave before, and then gin-deliver sila or gin-save sila sa Ginoo, pinaagi kay Moses, and then from Egypt, gindala sila sa Ginoo sa Promised Land. But before sila makapadto sa Promised Land, they have to go through sa Red Sea, di ba? And after sa Red Sea, 3 days, God lead them again dito sa Samara, or sa isa ka place nga daw bitter bala ang water. So for almost 3 days, wala sila sang may nainom nga tubig, until such time nga ginlead sila sang Ginoo sa ina nga place in which may aras ng tubig. So they were excited kay uhaw na uhaw sila mo nga gusto nila tani mag-inom bala, but upon tasting the water, they realized nga ang water is bitter. And instead of trusting God, they complain sa Ginoo. And during the time, ginpakita sang Ginoo sa ila kung ano exactly ang may heart nga may ara sila. And that is the heart that needs to be healed. A heart that is need to be restored, di ba? So, ang ilang heart during the time was bitter. So, ginlead sila sa Ginoo sa isa ka trial, and ang ining nga trial, nag-serve siya nga para bala i-diagnose sa Ginoo kung ano ang heart nga may ara sila. And gusto ipakita sa Ginoo, you know what, in moments of amuning sitwasyon, wala gid ka mo nag-trust sa akon. And there is something wrong sa imong heart. And as Jehovah Rope, as a God who heals, I want to restore your heart. That's why humble diri sa pulong sa Ginoo kay na humble, if you will diligently listen to the voice of the Lord your God, and do that which is right in his eyes, and give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you that I put on the Egyptians. So, di rin makita natin na malang kumapamati lang kamo sa akon. I will make your heart whole. I will make your heart complete. So, in other words, through sa ilang sitwasyon, ipakita nila nga may problem sa ilang heart. And as Jehovah Rope, God is willing to heal them. God, through sa ilang trials, ipakita sa ilang heart was bitter. And trusting God's healing will make their life better, di ba? So amo man ano sitwasyon na sa kabuhi wala naton at times. Since nga ang aton nga heart needs to in pain kita at times, bitter kita at times, di ba? So ang Ginoo ipakita niya sa aton that He is Jehovah Rope, di ba? Nga siya ang Dios nga maka-restore sina, nga siya ang Dios nga maka-heal sa ina nga mga pain nga may ara kita.
Diba? So, amon nino, makita naton nga sa Hebrew, ang meaning sang word nga rope or rapa, it means the Lord who heals, to cure, restore, diba? So, it means nga, ang Ginoo naton, He is the source of all healing. So, hindi lang siya nag-heal physically kung may sakit ka bala. Hindi lang pala kinaaman nga gin-heal niya sa mga 10 lepers, diba? Itong mga, itong babae, you know, for almost 12 years, may aras siya sa bleeding, gin-heal siya sa Ginoo. So, damo-damo, no, mga instances diri sa Bible nga ang Ginoo nagapakita siya sa aton that He is the source of all healing. It means hindi lang limited sa physical. Diba? So, amo na bala no, nga kung i-acknowledge naton or as we pray sa Ginoo nga aton nga healer, ang Ginoo naton siya man yung mag-search sa aton nga heart. In other words, ang Ginoo mag-obra siya sa diagnostic sa aton. Diba? Like, for example, bala, magpakadto ka sa doktor, bala, wala ka kabalo kung ano sakit mo. So, ang doktor, itry niya ka nga i-diagnose. And he will present sa imo nga, you know what, apan sa akong diagnostic, apan sa akong pag-search, sa pag-check up sa imo, amuni ang imo nga problema. So, at times, amuman ang Ginoo. And the way ang Ginoo nga i-diagnose ang aton nga heart is at times through trials. Di ba, pareho sa ini nga mga Israelite, God lead them sa atong nga water that is bitter. Ha? Para lang nga makita sa Ginoo kung ano ang heart nga may ara sila towards sa Ginoo. So, amun na lang manila, trials reveal the real us. Diba? So, amun na no, ang Ginoo mag-obra siya sa diagnostic sa aton. Diba? So, once nga maka-obra na diagnostic ang Ginoo, He would show it to us nga amuni ang problema ni mo nakon. Diba? So, as I said, ang Ginoo naton hindi na siya exclusive sa physical healer. Si mamang ko, tabi, Pastor, if I'm suffering sa physical problem, like may mga disease bi ako, ang Ginoo naton makahil gid. You know what? We have a lot of testimony sa mga kilala bala natin yung mga Christian nga na-healed sila. Currently, I know a person sa Hong Kong nga may ara siya sang heart problem and I think it was severe. Diba? Nga kinanglan na lang gid sang miracle bala in order nga makasurvive siya. And for how many months they prayed sa Ginoo nga if possible, and kung will sa Ginoo nga tani mag-ayo siya. And you know what? It makes pila lang kabulan to nga nakarecover siya and nadula na to ang sakit niya. So, ang Ginoo nag-obra siya sa miracle ng Tisubong. So, if i-answer na to ng question, if ang Ginoo nag-heal man siya sa Gyapon, yes, nag-heal gid ang Ginoo sa aton physically. Diba? Because He is the God, He is the greatest physician, He is the greatest healer. Diba? So, even sa New Testament, makita na siya naton. Wonder, hambalan din sa verse niya kaina, if you will diligently, di ba? Amo na naman gina-required sa Ginoo, if you will see to it na magpamati ikaw sa pulong sa Ginoo, meaning to say, ikabuhi mo ang mga promesa sa Ginoo, magsalig ikaw sa iya, especially in times of those sickness kaya may ara ikaw, dinambas ng Ginoo, then He will also show to us, He would also reveal to us His character, which is Jehovah Rope, di ba? So, amo na no ang ginahambal diri sa pulong sang Ginoo sa aton, di ba? Ang names sa Bible is very important. It has a significance because it would tell us kung diin kita pakadto, di ba? And kung ano ang may ara sa aton and ano ang purpose naton. So, ang Ginoo nag-reveal siya sa aton sa Bible that He is Jehovah Rope. And God is telling us that He could heal us, He could cure us, He could restore. Diba? He could, tawag ni, parang tahion niya bala, ang mga broken hearts nga may ara kita. Because He is Jehovah Rapha. So again, ang question is that what does Jehovah or Jehovah Rapha means? Diba? So, sa Bible, damo-damo ni siya nga mga titles, bala, or I mean, damo-damo ni siya ang paghambal sini. So at times, Jehovah Rapha, at times Jehovah Ropea, Jehovah Rapha, but ang meaning lang sini is that ang Ginoo naton amo ang nag-heal sa aton, di ba? So amo na no, Jehovah Rapha means to heal, to make us whole. Amo na bala kung need mo sang healing, then ang Ginoo could do that, di ba? Ang Ginoo makaobra sina. If you think that you are incomplete, diba? So ang Ginoo naton as Jehovah Rapha, He could make us whole, diba? So kung kinalan mo sang repair, kinalan mo sang restore, diba? So ang Ginoo naton, He does all of that things through sa iyang healing
power. In fact, ang word ba lang Jehovah Rapha o Jehovah Rophe, it appears in the Bible 67 times. So amo lang na, no, ginapakita lang naton nga ang inisya nga names is not new. Hara ba lang damo-damo na naka-experience ni basang ining name. That's why it ascribed to him. Kaya nga man pirmigin o baras ng Ginoo mo. Ang ining name that's why it mentioned in the Bible 67 times, diba? Especially in the Old Testament alone pa lang siya. So, amuna no, ang Ginoo naton, He heal us not only physically, but also mentally and spiritually. Diba? So, amuna iya ang word nga Jehovah Rophe. Diba? So, ang healing sa Ginoo, hindi lang siya actually exclusive. Sa Bible, ginahambal naman that God could heal our land, God could heal our nations, diba? So God could restore our life, diba? So amo na ang paggamit sang word nga Jehovah Rapha sa Bible, diba? So in times of sickness, maka-heal gid ang Ginoo sa aton. So in all situation nga may ara kita, especially kung ang ina nga situation need na siya sa ginatawag naton nga pag-restore, nga pag-repair, need sang healing, then the name Jehovah Rapha is applicable gina sa ina nga situation. In the Bibles, may ara kita sa time ni Jeremiah, sa time ni Isaiah, that they lost their nations, di ba? And they were broken. Diba? So, dira natin makita nga ang Ginoo natin in those kind of situation, i-reveal niya sa aton that He is indeed Jehovah Rapha. Diba? That He knows our situation. And He could help us in ang mga situations nga may ara kita. Especially in the Bible, we also have David who encountered trials after another trials. But so imagine mo na kung ano na ang matabo sa iya because of those trials, and yet God proved to him that He is Jehovah Rapha, diba? That God could heal ang ina ng mga diseases sa iyang heart, diba? God could strengthen him, diba? So ang mga Israelites, sige basa natin kay ina. So no matter ano man ang sitwasyon nga may ara kita, as long nga ang ina nga sitwasyon need siya sang healing, need siya sang restoration, then Jehovah Rapha is applicable sa ina nga sitwasyon. So ang aton lang nga task nga obra naton is that we would acknowledge God sa aton nga kabuhi, diba? Yes, part sang pag-heal sang Ginoo sa aton is we need to go sa doctor. Part sa pag-heal ng Ginoo sa aton is we need to take some medicine. Diba? So, amo na ang ginaobras ng Ginoo. But there are also instances sa aton nga life nga i-heal kita sa Ginoo miraculously. But I think ang pag-take pala sa medicine tapos nag-effect na siya, it's also part sa miracle man is ng Ginoo. I mean, we could take sa ina nga medicine nga hindi siya mag-effect. Diba? But by trusting ang wisdom sa Ginoo nga ang Ginoo amo ni ang leading niya sa ining mga doctor, sa ining mga nurses, sa pag-care sa imo, nga by taking it ma-healed ikaw, diba? So kumbaga medicine plus ang faith mo sa Ginoo, diba? Nga nagapati ikaw nga amo na ang ways ng Ginoo para nga ma-save ikaw. So it doesn't mean man at times because mahambal ka ba lang ang Ginoo ang nag-heal sa akon, then wala ka na sang obrahon. Well, okay man na siya at times, but gitagaan kita sa Ginoo sang wisdom, and that is for us to use it, diba? So amo na, no, mga blackies, gusto natin nga i-protect us ng Ginoo sa mga all kind of diseases, and yet we are not doing our part man sa gihapon. So I think that is the wrong way ng i-present mo ang faith mo sa Ginoo. Example, sa atong nga pandemic, subong ang Ginoo na po siya man ang akon nga Jehovah Rapha, siya man nga po na makahil sa akon. So I don't need to wear mask, I don't need to mag physical distancing, di ba? So that is the wrong kind of faith nga ginahambal natin, di ba? So dapat exercise man gyapon naton ang physical distancing, magmas man kita sa gihapon, ba? Because God gave us wisdom man sa gihapon. So amo na, no, ang ginahambal diri sa pulong sang Ginoo in all instances, as long it needs sang healings and need restoration, ang Ginoo naton, He is Jehovah Rapha, He is Jehovah who heals, di ba? So amo na, no. So every time, no, nga magpray kita sa Ginoo sa ining mga situation, by reminding ourselves that He is Jehovah Rapha, it would tell us exactly nga ang Ginoo naton is up for the job, di ba? Siya gid ang makabulig sa akon. In the Bible, it tell us that He mend the heart, or it restore the heart, it makes whole the hearts of those
Israelite, those person who trust in Him. And if God could do that sa ilang situation, then ang Ginoo naton mula siya nag-change. God could still do that sa aton subong. If God could heal sa time ni Naaman, if God could heal those 10 lepers, if God could heal atong woman nga to nga for 12 years nag-bleed siya, then God could still do it sa aton nga time. Diba? So all we have to do is to acknowledge ang Ginoo sa ina nga sitwasyon sa aton nga life, diba? So amo na no ang Jehovah Rapha, it carries an idea nga ang Ginoo naton amo ang nag-heal sa aton, that God could heal us in far more than ways than we can imagine, diba? So amo na ang good thing sa Ginoo naton is that He never abandoned us. In fact, ang kabuhi bala ni Jesus Christ ang aredi siya sa kalibutan, it's more on healing. Nag-teach siya, yes, pero nag-heal man siya at the same time. Because Jesus Christ is teaching us the most important thing. Nga ang ini nga mga diseases nga na-experience natin sa buong, it happened because of sin. Diba? Yes, kung balikan bala natin, pastor nga akin ang lansang sang healing how, di man nag-halinbi ang ini nga mga sakit. Well, it happened because Eve or Adam and Eve disobey ang Ginoo. And that is the time nga nagsulod ang sala diri sa kalibutan. And though ang ina nga sin nga ginobra nila, it corrupted ang ini nga kalibutan. Diba? That's the time nga may mga sickness na nga nagkalatago. Diba? So ang Ginoo ya, He don't want us to suffer sa ini nga mga sickness. And He wants to extend His healing power sa aton as long lang nga i-acknowledge naton ang Ginoo sa ina nga area ng life naton. So I don't know kung ano yung areas ng life mo subong nga need ng healing. I don't know kung ano nga areas ng life mo subong nga need nga i-restore ka sa Ginoo. Diba? But the Word of God will tell us that He is Jehovah Rapha. That God is reaching out, especially in times of trials. Bala, ang Ginoo nag-reach out sa aton, nga magabuligid sa aton. Diba? So, amuna. So, I hope and I pray that we will be reminded nga ang Ginoo naton amo ang nag-heal sa aton. Amo ang nag-care sa aton, especially sa ining mga situation. And God wants us to be restored, especially sa mga wounds ng ating mga hearts. So it could be that you are in pain, no, because of your situation before, di ba? May nag-hurt sa imo, may nag-reject sa imo. Then ang Ginoo naton as Jehovah Rapha could heal ang ina ng mga wounds naton, di ba? Hambal niya ganin sa Psalms 103, verses 2 to 3. Hambal din sa pulong sa Ginoo, "Praise the Lord, O my soul, and forget not all His benefits to heal us." Diba? So, if dayawo natin ang Ginoo, because ang Ginoo natin amugid ang nag-heal sa aton. So, for how many times ang Ginoo could heal, could show to us nga ang Ginoo gid maka-heal. In fact, sa amon, no, sa akon personally, I experienced it already. So, I don't know sa imo, no, sa sining aga, if there are situations sa imong life that is need sa ginatawag natin ng healing, restoration, sang cure, or it could be there are parts sa imong life na feel mo doon, hindi ka bala, complete bala. Then, ang Ginoo ang makahil sa aton, because He is Jehovah Rapha, di ba? Because He is the Lord who heals. Whether, hambalo natin be, it is physical, or emotional, or mental, then ang Ginoo gid makahil, makarestore gid sa aton, because that is who He is. Di ba? So, amuna ya ang Ginoo natin. He is Jehovah Rapha. Diba? So, many instances na sa Bible gin present ina sang Ginoo sa aton. So, all we have to do is to ask God, "Lord, can you please search out my heart? Lord, can you please do a diagnostic sa akong heart? Ipakita bisa ako, Lord, kung ano ni ang need sa akong heart. It could be that there are part of my life that is need to be healed. Diba? May mga wounds diri sang past ko before that is still dragging me, that's still giving me a doubt na magsalig sa imo. Lord, please do a diagnostic. And please heal me. Diba? Please restore me. Diba? So please make me whole. Because I do believe that you are Jehovah Rapha. Because you are the God who heals. You are the God who restores. Diba? So I don't know, no, mga kauturan sa siningaga, if ano ang imong sitwasyon subong. But as the Word of God could tell us that He is Jehovah Rapha. And God could heal every situation sa aton nga life, especially atong times nga na hurt ikaw, atong times nga in pain ikaw, and maybe physically subong, no, nag-suffer ikaw if you are
suffering, no, physical ailment, may mga ginasuffer ka, bala, you could message us, no, so that ma-include dito mo naman sa among prayer time. Diba? Because we believe nga ang Ginoo naton nga nag-heal siya. Though, at times, ang ina, ng mga sickness is God's way, for us nga ma-deepen bala ang trust naton. But we do believe nga ang Ginoo gid nag-heal sa aton. So, hoping and praying, ini nga pulong sa Ginoo, padayon nga mag-remind sa aton kung sino gid siya sa aton nga kabuhi. Alright? So, hoping and na-bless na kita sa yapon, mag-pray kita. Gracious and Heavenly Father, we thank you once again for what you have done, and we pray, Ginoo, nga ikaw mag-bless sa heart ni sa mga viewers sa gihapon. Thank you, Gid, and saling namatan sa imo. In Jesus' name, Amen. Alright, so salamat, Gid, sa aton nga mga viewers. I could not mention you all sa sininga aga, but salamat, Gid, sa gihapon sa pag-upod sa aton. Hoping and praying na ini nga pulong sa Ginoo, mag-bless, Gid, sa gihapon sa aton. Namang prayer, and kitaay naman kita